akho nto ixakekisa njengathi kufikelwa yintokazi. Mna ndiyenzi loo nto uxakeka, hayi. Zake zabhidana nenye intombazana. Ifika ndingondlulanga, ndabe ndivile uba kuthiwa ibike yajola nePakistan. Andondlulanga, yaqhala amehlo. Yhu, kutheni ungodlula? Yokuba indlu yakho seyamdaka. Hayi, ndathiwa ndathi cwaka. Kwazi iitshomi zam zalapha zagcwala apha. Wansend imessage. I'm not comfortable ngotyhini. Yebekuna. Ndawagxotha laa hayi madoda nihambe madoda ndifuna ubuka umntu wam. Ndafika phaa kuye erumini. Ndathi ke mna ke yazi iyaxaka into yandiqoma. Naxesha lo noba kandiphanga loo nto yakhe. Ndathi iyaxaka into yenu. Ngoba phaa kumaPakistan nifika phaa akukho bhedi. Akondlulwa. Kuhlala izipontshi. Nilale phakathi qomarha. Bekuza kuwe. Niphinda lamadoda nifika i-50 erumini ulale phaa. Uthi uthini? Ndithi hayi balale phaa. Ndiboma yho, hayi ke ngoku ndisifaka engxakini nam ndiziveze ndijulwe ke kule uba alale phaa. Sanditshoyela phaa ndithi andikho lapha andithethi loo nto. Ndiqomarha ndakhe ndayiva ndithi hayi andithethi loo nto ndithetha ngale uba phaa xa nikumaPakistan aniyenzi le nto yokukhalaza gqithi. Nikhalaza apha kuthi. Ndithi hayi mani bendisанcokola la madoda angu akho comfortable. Hayi basuka boyike qoba yayi. Amabhenqa. Yho.